Ravguangc tuang latkaeng hei kamun kanei ntukmei baengsaeng kum tuang e. Tingpuk thangc rui riu keymei ting tei nsana taanv makum, Ravguangc tuang latkaeng kaguay hei nsana khang salou tuang ramh mak ge twmei tei thaypui zaeng rui, Ravguangc tuang latkaeng tei pu guay rui tabui thiak khou kapanty khou lungc key khang cho twmei zauc nchamlou tat kho. Huimei khang questionnaire kumna lat than thanlou tina, pu guay rui dawloumei tei zauclou kho. Reymei question. Pu akhat swmei ram ryanra, pu akhat tuang kungmei karit, challenges, athungmei tabui cho twmei lat than ti hei, pu asaekc rui kaniw tuang latdaw tiilou ding e, kabang khou nai e. Reymei pum thu akhatna, kaibangc taanv thu mpeyna, kumpui zaeng rui, taanv nimei taanv tei gay hak, taanv gaymei cham tei, khat khou ni ta ni, khat khou ni ta ni, heikumhmei kaganv khou nchumhmei decision laa khang hei kung liang e. Kaneimei, lungning khou gay khang khatni nthuih khang twna taanc ruailou pwkhou, ning makmei paengc khou kathay research tei patmei ganv khou, kaikhunhmei rui ninglaloumei tei mpeyna lungsw e, khatni kungmei azuh ariu e. Kathumhmei, na guay panty chuimei, ntunmei, educational, spiritual nai khang karamhmei ganv khou, pu akhang swna ryanra liangmei kaganv e. Na guay ta kaganv chana Ravguangc tuang ningting kazauhna nchammei tei kung e. Padeihmei, nzianmei kazauhna nowna ta chamdinmei khin tei, lwmpuamhmei thu khou kauc lana phut lumei tei si e twmei thayna thayna, taanc nthak khang tei kung si e. Panguhmei, ai rui nkhuay pwkhou, ai khuay ding the, twna sa khang kung liang e. Charukmei, na guay ta lwmmei nchumhmei tuang saeng tat khou, atuang panty kheiliak rui duang tat khang tei akhang challenge daic liangmei e. Saneimei, Rav ta thaymei pu swna, family worship le Sunday worship tei kapu swmei ai rui lamchingna nowna ta chaeng huna duang tat khang puatrit daic liangmei e. Tachatmei, atuang kaikhunc ta swbak swramei taktu takzang ti hei ganv key khang mpeyna kung e. Duangda champan marup gay makmei le duang nchamloumei khou rui ntam khang hei ngam pumtan akhou mak kum di the. Sakumei, akai khunc ti hei howduna vision, planning, tammei, madanhmei naina, chamchuna, chwn khat lung khat sw khang hei kung si e. Ruhmei, ai kaikhunc pouc rui ramh guay latding decision khatni sigay zauc ni, arana ta ai rui ningkauh khou rui now swmei ta decision making sw khou tii kazauhlou makmei, nowna tuang suggestion, plan, observation tei kaikhunc pu swmei ai rui piu khang hei ngam mak ding e. Sini gay ni ai rui samei khou tei anow ana ta ni nai twmei chwn khou rui collective decision laa nchammei khou pat khang hei kung hak e. Questionnaire kaneimei, nang now nang na rui saswan taloumei pang khou tei nang khang pian liangmei khatni kadan liangmei tabui tei cho? Khou ni answer ruh tei zauc chamlou tu kho. Pu nunc guay tuang answer the. Reymei, pui khatni nac nunc guay rui kagun kaga naimei taanv taanc patloumei ganv khou pu akhang swna pian liangmei, neihla liangmei ganv swna ai ariu e. Kaneimei, karam bammei ta howtowlouna anow rui thuanc kuloumei, kaikhunc khang ryanra bammei ta how patna sa kru kuloumei, pu rui kaikhunc khang rui twna ryanra khangmei ta tei nowna rui how patloumei tei pu khang swna pianmei e. Kathumhmei, English khou swna salou rey khou, A man's ego is fragile as a woman's heart. Every man needs reassurance in a long-term relationship. Pu chwn lungning hei karana ta ningkauhmei, ai ni nganvmei akhat de twmei nai the. Heikumhmei ti hei thayna, pu hei kage nai e, nang hei kaikhun tuang kapi kaga the twmei tuang kalunlung tei pu swmei rui how ni, nking ni khatni chu ni pi tuang the. Ntumei rui kapla kumna, nganvmei rui karana ta ning kadanmei chwn tei kauh the. Mei ti hei ego twna ni kauh e. A man's ego is fragile. Now swmei ruina pu swmei ti hei, kaganv swmei ti hei, nang hei kaikhun khou kage nai liang ding e twna lat khou rui, lwnliak khou rui salou ti thei, kaganv khang khou zuk zumei katuang ego ta tei sa thuanclou e twna sa pi tuang the. Padeihmei, kapu swmei nsuan bam sini, kanow kana rui kamei ti hei nzian thak makna chakhwang champou swloumei tei lungning ta tii katiulou e. Panguhmei, kaganv swmei rui kanow rui kati hei na de, nzian bammei twmei tei kanow rui tii nthinlou pwkhou mpeyna pianmei nai e. Mi nzianmei tii karimei hei now le gaanv kanei hei latsa khou rui, khudam khou rui, khatni mik ramzau khou rui alam khang e. Gaanv swmei rui pum khat le khat khang tii karimei khou tei nzianmei lwn lian khang kage nai bam khou ni nuh e. Now swmei tei rui lat swna pary ramei khou tei rui karam nzian tei alam khang ning bam ni nuh e. Now le gaanv mi hei zauc phak pathay thei nzianmei mari tei niap the. Kum mak ge thei nzianmei riang tei tum khit khit nuh e. Gaanv swmei rui nzianmei tuang riang tei niap khang tabui kahaw bo twmei now rui how patlou khang kage nai. Samna salou pwkhou, now swmei tei ruina kapum nzianna kaganv khang tiilou pwkhou, kaganv ruina kanow ramzian tei thay khang kage nai thei, now tei ruina kapum tei kaganv khang tiilou khang kage nai the, nzianna zip cham khang the twna the. Charukmei, now rui kaganv ta, kaganv ti hei lungchang phungna lwmgaymei tei gaanv khang thu nguihmei akhat re. Tabui bui sw bam pu sini, now rui lwmsi lwmrou tuang makna, kaganv ti hei lwmgaymei now tei kaganv khang pumtan tiilou e. Now rui gaanv tuang taanv ta, katuang kheiliak, kagun kaga ta lwmgaymei nai pui zaeng rui, meic rammei rui sazin saza bammei ta thaylou makna, kaganv rui meic guatmei tuang ra mak ge twna kaganv khou ngangloumei tei, kanow rui kaganv khang support daihmei akhat re. Chaneimei, nganvmei rui kapna zaengsimei nchin bam bam cho? Boys, men do not cry. Heikumhmei latchap hei gay khang swloumei khin, nganv tuang emotion, chwnning ti hei tii kasilou e. Zaengsi chang laki, zaengsi makmei lwn sw khang karamhmei tei gay tuang mak ge. Now gaymei rui kaganv ni feelings, emotions naimei akhat pui zaeng rui, kamei chwnsi zaengsi khatni lunggaymei ganv khou, kanow khou katuang chinta, lunggaymei, kakam kathei tuang makna, laanc pat ngammei tei gay hakpui tuang e. Kanow hu khou kap nuhmei nganv tei sangaymei e. Tachatmei, now ruina gaanv ti hei kariang tip lang khang hamh mak ge. Kakhang tei enough personal space, kamei rui tat ni ni thangc hamhmei thei, ning swmei tiilouna, aganv rui ata nzianpui zaeng rui, kanow kana gunc tii kasilou ni tuang ra mak ge twmei tei nai khang e. Tabui thangc tat khang, tabui taanv taanc tat khang, paisa tei thu, thow khang tii kan tha, khwang azuh khou guang dat ro to, khwang hei zu khou guang dat ro, tarai tariu, bla bla bla, heikumhmei latzat hei, now rui gaanv ta karakna kabangc khou tii bam tan tan nimei latsa za the. Gaanv akhat rui mi latzat hei kahaw mak ge. Chakumei, now rui gaanv ta chakhwang swmei tei pianmei akhat re. Kathak thak chakhwang sw kazi makmei luan khou nganv sini, now rui kaganv ta chakhwang swmei tei kaganv ta machuangpui tuang e. Nganvmei akhat rui kamei ta nzianmei khang suang kata chakhwang tiimei ta tei kahaw hian e tu e. Husbands appreciate respect from wives than love. Aruhmei, nzianmei lwn tei latsa khatni taanv taanc kheiliak tiilianmei ruc khou tei pum nanu tei khat le khat khang tii karina, nzianmei tei kahimei khou, towmei khou, love through physical contacts, biang kaputmei khou, pammei khou, pum tii karina, nziannamei khou, pianmei neihlamei phang e, now rui mi hei thaylou khang e. Nang gaanv swmei, pu swmei rui physical contact, nzianmei, nchinmei tuang khudam e twmei hei nai bammei tuang e twmei now guay, pui guay rui thaylou khang e. Sa keylou kanmei latkaeng guay tei pui le na rui nganv le pu khou kaniw ramzian tei lu khou lat khou sa swanlou khang the. Taanv taanc khou swna talou khang the. Now le na rui pu khou hei guay tei sa swan taanv khang karamlou ti thei, pu tuang panty tei ryanra bam sini mpeyna pianmei nai puni the, twmei thu suai dat mak khe. Kabangc khou zauc dat di kho, pu tuang kathow kataanv duan, lungning daina kaikhunc khang rui twna panty kaganv paengkan pumtan kat pat bammei pu guay le. Asei Father's Day khou nang now nang na rui tari bammei, nkhwan bammei asaekc tei sa sam bat batlou pwkhou, kathai kakhan chuyna gaymei pu sw bammei khou rui, kaikhunc rui pian nuhmei, now rui nguihmei gaanv khatni na rui heikumhmei pu na sw towmei san ram gay tw bam kandiu khang karam thaklou pu rio. Pu akhat rui na khou tabui tabui talou khang na swmei nang rui kahaw liang cho? What are the expectations by children from their daddy? Reymei, karamna nzianmei rui ngaekloumei, zauc sinna makuat maluat chuimei tei akhang swna pu tuang kathow daic liangmei e. Kaneimei, kana tuang tingkum, education khatni thaymei thay makmei tei thayna thayna kana tuang interest, career khou tei lung thauna katiuloumei khatni gay kasuan khang ncham ncheiloumei advice tei na akhat swmei khang pialiang e. Kathumhmei, Rav ta thaymei na sw khang ncham ncheilou khang e. Kapu rui Rav ta thay thei, kana tei ni Rav ta thay puni. Ana le Rav kalum o twna sa makna, ana le akaipuna nei Rav kalum kho twna sa ngam dai. Ana le ravkai ku ta ro twna sa makna, akaipuna nei, akaipuna guay ravkai tat cham di kho twna karian ngam dai. Padeihmei, puipu ta chakhwang champou swna nzianna kadanna ngampui kam nkhay nga khang nchamlou khang, lungning daihmei na makuat maluat patlou khang e. Panguhmei, kapou kanei, kapu kachai, ganvsw ganvthai ta chakhwang champou sw thaymei na sw khang, pu rui riapna nchamlou khang e. Kapu kachai lwn thay khang e. Kakai khwang kazat ti ta thay khang e. Charuk, nchum nzina, latling taanling taanc ruina ringh khang, kapu tuang panty rui latsa lusuan khin swna nchamlou khang e. Karam tanmei, akhaeng saengmei rui mbaanv thaymei phang puni. Lat saramna, kaihowlou guat twna, meicbu meicdawna, lanbuna, nkhuaimei sakhi tina, paisa sindui phang khang twna, chuapmei ti hei si chang e twna tithaylou khang e. Saneimei, neihlamei khatni chuzaenghna lwmmei tei rui paisa sindui kachaek kaphut khang suang gay hian de twmei latchung hei ni dinc nthan thiak thiak khang kage nai e. Tachatmei, pu rui kana ta nzianna makuat zuak thaumei nac guay tei nzian thaymei khatni emotionally balanced swna twna nganv sw e. Pu rui kadanmei khatni pu ramzian thaylou makmei alau guay tei daic thau pwkhou guang tang makmei nai e. Saku, pu akhat tuang panty kheiliak tei rui na tuang panty khou madanmei, lay kaluai gaymei panty swpui tuang e. Pu gaymei kana tei gaymei sw khang ilay lay the. Pu tei kaihowlou guat e thei, kana tei ni gay makmei kaihowmei sw khang sala kha kha the. Rumei, na alu swmei khang thu, kapu hei katuang role model daic liangmei the. Kapu rui taanvmei, kapu rui samei, kapu lwn kahak thakna kanapui tei ni sw khang kalungning khou tari bampui tuang the twna psychologist rui salou e. Kapu tuang kheiliak luimei ta tei kakhampu khang ngui puni, mangui e tw puni. Pu tei gay thei, kaganv tei ni gaymei ta kahaw puni the. Runa khat, akai ruang lat khou pu lui twna sana e, kapu ta luimei. Na mpouh tei rui kapu sw swmei, kapu sasamei, kapu tantaanvmei tei gay ni si ni sw kaluai rap rap, sa kaluai rap rap, taanc kaluai rap rap pui tuang the. Kum tina, like father, like son twna English tuang latchap khou sini bak bakna nai bam the. Na tei gaymei na sw ni thei, kapu tei gay khang the. Kakui nzi thei, kachiang ni nzi the. Runa kanei, kana rui kapu kazauhmei kaganv tei mpeyna neihlana ngui e, khatni mpeyna gaengmei nai e, kapu rui kana khang kaganv tii khang e. Runa kathumh, pu rui kana ta ni nking sip sipna nking khang e. Pu rui kanow swmei khou tabui tabui taloumei ta now swmei rui kahaw cho. Reymei, akaipu aganv nai de, lungcgay bam khang mak ge twmei chwn tei tinai tan tanlou khang e. Now rui lwmnuhmei pum, lwmnuhmei gaanv sw khang e. Kaneimei, nzian the twna miloupui zaeng rui kaganv khou tei neihla zaenggay khatni pianmei chwn tari e. Gaanv rui tineihlaalou khang e, gaanv rui kanow ta tipianlou khang e. Kathumhmei, gaeng swnuhmei gaanv, sampan chamgay hu khou khatni charuangc khou sakru kunuhmei gaanv panty tei kahaw e. Padeihmei, gaanv hei now tuang ngangloumei bam khatni banhow bam e. Panguh, now khang kaganv hei kaluak khuak khuakmei sampan marup kum khang e. Charuk, kaganv khang swna kanow di the twna gay liangmei, mangui nai liangmei twmei chwn tei kanow khou tii nchinlou khang karam thak zat lak nina e. Nowkuay bam khou, nowlian bam khou tuang zaukum, mangui puimei lasa tei kage nai nai khou sasuan talou khang kage nai e. Saneimei, now le gaanv pum akhatna di the. Chandiang siak siakmei, khat le khat khou nthan thiak thiakmei mari tei kahaw e. Lungning kadip kanei kathumh nai dat nuh mak khe. Now le gaanv kakhou ramh khat sini mak khe twmei lwn tei khat le khat khang pum tii karipui tuang the. Tachatmei, Gaanv akhat rui kaikhunc tuang pu tuang thouc tei karit tei kabou khou phung ngammei ta now rui tari e. Sakumei, gaanv hei kaikhunc tuang lamching pou the. Gaanv rui kanow ti hei saengzay chui khang e, saengzay thay khang e. Salou kanmei latkaeng guay hei Ravguangc tuang latkaeng khatni Bible khou dincloumei guay tei taanv taanv khou, panty lungluan khou lung khang salou pi tuang the. Mi guay hei pu rui lungcthui thei, Ravguangc tuang latkaeng ti hei rigunna panty khou lungc patna kathay thei chuimei thingbang le ncham the. Hei guay hei nang now nang na tuang present the. Laalouna ro, nzianmei pu swmei le, gaymei pu, nthuihmei gaanv sw khang karam bammei lungc khou tei karam thaeklou rio. Ravguangc rui nang ti hei apu sw tow khang damclou e. Nang ti hei dampapui rui apui gaanv sw khang samsuilou puna, nang na aniw ta pampuatlouna makuat maluatloumei khang tei kanganv makna thuanc ku e, apu le. Ravguangc rui kaganv kathuicna khou nang ta suaihiamlou diu. Thuanc ku the, nzianmei apu, nang ta nzian bam e, apu le. Rarih gayna panty lungsingmei pu swna lungc bam o, apu le. Nang rui nzian bammei, nang now nang na, neihlamei pu tuang tingmik.